datang ma di Gospel Light for Indonesia. Patagdahon Gospel Light for Indonesia, imana ditoruni Badan Hukum Yayasan Godukasi Persada Nusantara. Gospel Light for Indonesia, ima sada lembaga interdenominasi na masihol na humanodangi bangso Indonesia dohot barita nauli sian Jesus Kristus, lighting the nation with the gospel. Gospel Light for Indonesia saya radido lahu makubasi Juliana marhiti ulaun partodion na lahu patuguhon perdalanan ni partodiota rapon Jesus Kristus. Ragam pakubasyon ni GLFI ima para raton hata ni dibata marhata Indonesia, marhata Batak, opung online, ladies online, gospel time, Go Kids Asia, ima pakubasyon tudak dana, renungan di radio Bunga Baku, podcast 20 persiajaran harga di halak Kristen Asia, nabuy mabuan habubaon ningulu marhata Batak, marhata Jawa, dohot marhata Sunda. Ragam pagkubasyon Juminar, ima Global Assembly English Service, ganu pari Minggu pukul 4 botari. Women Share Time, ganu pari Sinen pukul 7 borngin. Pagkubasyon tu akka parsikola ima VCC, ganu pari Jumat pukul 12 arian. Malam evangelisasi ganu hari Selasa Minggu Parjolo pukul 6 botari. Bangso na pinilit ganu pari Selasa Minggu Patuluhon pukul 7 borngin. Pagkubasyon Tunaposo ima gaul community ganu pari Sabtu Minggu Paupaton pukul 7:30 botari. Jukpangi mahami marhite media sosial manang marhite link na ditorwon. GLFI Rade Totong Laho Makubasi. Tabe sian hami uluan ni GLFI Padita Dr. Thomas Siswadi Sihombing MTH Dohot Sadok Tim. Horas, horas, horas. Horas jala mauliate ma di harromuna akadongas samudar Batak di acara Bangso na Pinilit. Unang mabosaroham. Bosaroha, menurut terpikir taringot kematian. Aliasin dupat Tuhan ni Tuhan taringot tusi. Unang mabosarohamu. Yohanes 14 ayat sada. Ahama jadi jehon di debata tu hita akan persia torok do inganan di bagas ni damang. Nalau maau mangada di inganan di hamu. Yohanes 14 ayat 2. Saya mulak doa mangalap hamu. Asarap hamu dohot au. Yohanes 14 ayat 3. Ahama naikon ulah honokku asa unang bosaber rohakku hapersiay me Jesusi audo dalan dohot hasitungan dohot hanguluan yang adong nasahat tua mai ya sumerhite siya nao Yohanes 14 ayat 6 hapersiay me Jesusi. Atay ngo do pepa kukop ni Jesus diha benar silangi nung ngatung sude di patu-patuhan Jesus holan umapapita nung nga marujung be sude nga say be digarar
pasohot ma bosani roham. Tungunang be bosar rohamu. Ay ganu pahalak na persia tu Tuhan Yesus. Dang be mago. Alay dapotan hanguluan saliling-nililing na. Amen. Mauliate ma Tuhan Yesus. Pinarade ni Gospel Light for Indonesia, manodang Indonesia marhite sodang barita naulidasian Kristus. Oras, bangso Batak, bangso na pinilit, na pinilit, na palimahon son temata di Bornginon, sian 2 Korintus 5 ayat 17 na mendok, asa molo di bagasan au Kristus halak na tinopa na imbaru may. Tapuk kama acara tadi Bornginon, merende mahita sian buku ende nomor 732, pasu-pasu hani o Tuhan. Haleluya, masuk mahita lo memulai acara tahun panjang pamuhai sian amang pendeta Guntal Manalu upasat hanima partikian. Daman dainang nang anggi pinaribot pe tapaudug jala tapasada marwata martang yang mahita. Mauliate madihu ali debata nami debata jahuba. Siala asir hotolon ruhama liamang tung diluas hodo peha mi memuji pasangapon ho dohot lau bege hatami. Upoto jala tunghu apersia hamido, ia hatami hati kosan, hati goran jala go kuasom doi. Suri hamina perserot nama jalo hatami tung tarudi do sia pasu-pasum. Alania liamang pas hatami macara nami tuho. Di bagasan gorni ama anak dohotot di perbadia kupukahami ma ulaun partodionon. Kupas hatai matuhal yamang perjur sahali inang cakra namang uluhon acaraon. Untuk dimtot di perbadia matuhan namang uluhon. Asabui di uluhon inang cakra sian bonana sahat tujung nape martupa dohot denggan tau hasang apa di guarmu. Terlumubi mamang amang paditanami padita doktor Yusuf tape ya nanaeng patariason hatami tu ganup ami. Kosor nami tu hal yang nam gimiahi hodo amang pendeta namion. Untuk dimto di perbadiai matuhan napa saton saluhut na hatami marhite papangan ni amang pendeta namion. Asa tung tekas. Kuboto hami jala huat tusi hami.
Asa boy hupiaw pami, dohot hulah kami hatami, disaluhut pang ulmit ng ulo namin. So ni aliamang pasaton namin tuho, amang moderator namin, ima evangelis lekson si manjutak. Nanang aduangan non manguluhang suku-suku dohot alus, totong ho aliamang namanangan-nangan. Asa merdalan dohot ture, tahu hasangapon di guarmu, jala, asa lamu tekas boto hami hatami. Dohot sudah aliamang nama dohoti di acaraon, pasat tami daging dohot dinami, lehon saluhut na tu hami amang, rohan awas male tu hatami. Asa maluhu bagi hami hatami, boy marurat marperbuye, tahu hasangapon di guarmu. Nang amang akalat na pakai hami pe handphone laptop nang internet tungho maamang na mga turido denggan tung uwas itu turuhan nami sian bonana sa tujung na martu paula perterdionon tahu hasangapon di warmu dohot hari denggan di hami atong aliamang di homa pujian hasangapon hamuliaon sian hami rodi saliling nililing na di bagasan Kristus Yesus martangiang jala bukahami ma ulan pertodiono. Amin. Amin. Mulyate amang, saunari tabege masosososo sian pandiri ni Gospel Light for Indonesia, ima amang pendeta Dr. Paul Chu Sihobbing. Oras. Saya Pendeta Dr. Paul Chu Sihobbing sebagai founder dari Gospel Light for Indonesia. Saya mengucapkan selamat datang di acara malam ini. Saya sangat mencintai bangsa Batak. Semoga malam ini menjadi malam yang penuh berkat bagi kita semuanya. Horas. Horas madihita saluhut na damang dainang. Asa pa binabutohom matuhamu, di acara BNP manang bangso Batak na pinilit, ima na pinatupan ni Zirafai, manang sodang barita nauli tu Indonesia. Zirafai, songon sadarin baga na parato barita nauli, nagabedongan ni gurang gereja. Alai, Zirafai dang sian sada gereja, gabungan sian aka interdenominasi gereja. Ya bangso Batak na pinilit ni debata, kakastarida doi sian barbarita nauli, tinongos ni debata tu tano Batak. Ima munson dohot leman, tagan sepersia dope aka uputa tutuhan Yesus. Aletung pematen si dari pusa di tano Batak, mana di Lubu Pining, tong dope tongos debata no mensen. Asa marhitei boy di Batolhas, di pararat barita nauli, tuhalak kita bangso Batak. Asa marhite nalo perserot naman jalo Yesus gabe tuan jali sipalua, saot mabangso Batak gabe bangso na pinilit ni de Batak. Ya bisi manang si Rimon sian BNP ima gabe bangso Batak na tarpasu-pasu. Jala gabe pasu-pasu, mahite asin na rohani de Batak naung mamilit hita. Sada Petrus 2 ayat sia. Jala misi manang siulaw ni BNP ima tolupe. Penaparjolo pahehehon persauran dia kadongan Batak samudar di bagasan Yesus Kristus. Penapaduahon patuguhon apersiaon diganup hita halak Kristen Batak. Penapatuluhon pabaruhon pasu-pasu tusadok halak Batak songoni nang tusude bangso. Mauliate. Ima sosososo do visi misi sian BNP bangsa na pinilit Moliate mari Tuhan, marindi mahita sian buku ND nomor 450 tolu, sada goar na umuri.
termasuk mahita tu partikian nata paimaima, ima janita sian amang pendeta doktor Jusuf Utapea sian HKI Jakarta 2 Cililitan upasaat hanima partikianon. Unmute amang, Tapi amang. pakai suara nama. Nartangyang mahita. Mauliate ma diho o debata ala basam marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami gabedoho dohami napuna surgo banuam. Mauliate ma diho di parjupangan nami marhite program BNPon di ruang digitalon boy kami marsaur doto lau tumangihon hatam. Tuganup kami marsada-sada di nganan nami nama rasing pe disima to di parbadia manodangi roha pikiran nami asa waktu si hami lomoni roham marhite hatorangan ni jamita nanaing si begion nami Tuhan. Unang loas manibil Tuhan hatam si lomoni roham. Alani digonggomi to di parbadia manang naposom na meton. Asa torang hatam song lomoni roham. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungarade hami Tuhan lau tumangi hokatam. Amin. Horas. Kami di debatana sumuruma. Ya, sia saluhut na roha. Ima mga rajay, mga ramoti. Ate-ate roha do pikirata. Di bagasan Kristus Jesus tuhatai. Lao majalo hatan itu hata, mangauhon hatan itu hata di program ta sadarion. Ima nama rojahan sia 2 Korin bidu 5 ayat 10 pitu. Ojahanna ima di 2 Korin bidu 5 ayat 10 pitu asa molo di bagasan Kristus halak na tinopa na ibaru mai. Asa molo di bagasan Kristus halak na tinopa na ibaru mai. Mauliate ma dukuzahon jala hujalo sia namang padita manalu ya inaro aku niyan unang benya kami manangyo si songonon aka nasing manyan naraku ala hurimangi rupani molo dihita temon macai sikop do tatusi jala yakit doau macai nalnal do taboto ipolanion alai si olye do aku rupani gudang aka halak akadongata halak Kristen nasopala mangatusi do pena taringo tui polanion doh bergabung nian. Ido makana secara pribadi niang gudang do niotang gudang do ni paingot ala macai tema na macai riko do di hak Kristenota. Tema na macai manang ujahan na macai riko tiad doon gabe dasor ni hak Kristeno sa sitong na alaya huboto JLPI hampir peserta tahun memang ya dohonok rupani nunga kahalak naung tutu di bagasat Tuhan molo bahasa na biasa na didokon nunga na lahir baru nunga kana tu padu alihon alai nang pesongoni tongdo macai serius apa radehon nang pe huboto gumodang hita nama nangihonon akan naung apala pita mangatusi taringot tu ojahanon jadi alani kuingok mamuse tanggal 25 Januari 2022 nasalpu pe. Tong do HP autong. Berita nauli di programon. Dung hubuka rupani di hempoku do di laptop JLPI konsepna bah sarupa tanggal naraku. Tong do HP tanggal 25 2022 Januari nasalpu hami HP. Ati amang. Jadi mau lihat ma diot tangan nih JLPI khususnya program BNP marhita amang manalu. Jadi salinai dohonoku selamat tahun baru marhita. Selamat tahun baru. Iya. Selamat tahun baru, Mang. Jadi amang do tamu inang nah hinaulongan di Tuhan Yesus Kristus. Songono jahan naku jahan nakingan asamolo di bagasan Kristus halak natinopa naibaru mai. Memang danga pala gudang jol mara makalumohon halak Kristen molo hudokon molo gabe halak Kristen sasitongna dang taringo tuga moi manang dang taringo organisasi
Alai gabe halak Kristen sasitong na taringo Tuhan nguluad doi. Jadi nunga apala di pasopit istilah di ugamo be sasitong na ha Kristeno ni nuaeng. Ala ha Kristeno ni nunga lebih dominab be bayangan ni jolma marugamo. Dang be ha Kristeno ni bayangan na marhanguluan na baru. Jadi nunga artina gabe bergeser be sasitong na ala nunga gabe ibe na godang di bayangata halak Kristen berarti marugamo. Dang be halak Kristen berarti halak nong di bagasa Yesus. Dan apa lagi be? Agari rupani ta takasi itu aka dongata sahapor siaon secara teoritis dan mengaku halak Kristen. Ya boido rupani diatusi bahwa ido halak Kristen, molo agamona halak Kristen. Alai gabe halak Kristen hobar mai tu na pinatorang ni Apostel Pauluson tu huria Korinon. Songo dia do halak Kristen ima halak naong tinopa nai baru mai. Halak naong tinopa nai baru. Jadi molo halak Kristen berarti dang na holan gabe marugamo Kristen alai sasitongna nunga marhanguluan nai baru dang be mangolu di bagasa daging alai nunga mangolu di bagasan Kristus. Ido makana istilah na mace jojo do na pinake ni si Paulus di istilah di son en Kristus in mana di bagasan Kristus. Sipata molo ni patorang marhite PA sayudeng do sasitongna daripada marhite jamita songonon asabui lamdasip binoto songo dia do pangatusion ni nama bigi jojo do hudokon di gereja manang di PA manang dia ka punguan di huriata molo halak Kristeni na tutu halak Kristen nang porsia tu Yesusi 2 tubu sehali mamate alai molo halak na tutu di bagasa Yesus 2 mate sehali tubu lapatan na di si tubuh masih abortian ni dainang tubuh mai di bagasa daging na paduahon tubuh mai di bagasan Kristus ya tubuh mai bagasa Kristus. Jadi molo naso Kristen i manang halak naso tutu di bagasa Yesus i sehali doi tubuh holak tubuh di bagasa daging mai alai 2 mate mate manoni di bagasa daging di buam matong tu batu napir di buam matu pona pasogit di buam matu tabak manang natu TPU Kristen manang natu dia mai daging nai dibuan dungi mate mamusai mana na pa 2 halihon jujur do tabege di dokom mai mate saliling nililing na manang dia pinarokko alai molo halak na tubuh 2 hali ima halak Kristen na tutu dang na hola marugamo Kristen di mana alai halak na tinopan na baru na ni dokon ni si Paulus nakingani ima halak na marhanguluan na barui hola sehali mai mate ima mate di bagasa daging manang dung mate dibuat tutaba nang tubatu napir manang tu dia pei alai dang mate saliling nililing na sianido makana di dok Yesus molo tapa mana do sudi turpuk tai apalagi di Yohanes onomi macai jelas doi audo roti hangulua manangise na mangaton kan itu kan mangaton dagiku marhanguluan na saliling-liling na may naso tupa be malay saliling-liling na jadi na nidok na di sidang ngolu na di bagasat dagingi alay ngolu na di bagasat to di ido ima ngolu na di bagasan Jesus Kristus manang istilah na dipakai di si Paulus di turpukon di 10 biton en Kristus. Jadi alani na hinaulongan di bagasan Jesus Kristus marhite-hite ruang digitalon program ni JLFION naing nian manungguli hita dia do hita di dia do hita posisi tanwaing posisi ta halak Kristen na marugamo Kristen do manang posisi ta halak Kristen naung di bagasan Kristus naung marhanguluan nai baru manang natinopa nai baru do marhite-hite omma berengota sian turpukon hulala hiaro tabege istilah tubuh padua halihon na pinatorang di Yesus tun si Nikodemus di Yohanes tolu dohot na pinatorang ni Apostel Petrus di sada Petrus sada ya 20 tolu ya di dokdo di si
Memang herana berbeda istilahna alai sama do lapatan ni tubuh di bagasan Kristus. Molo Yesus madokon anggodang tubuh ho pa dua halihon ima marhiti-hiti ayat do todi alai di sada Petrus sada ayat 27 di dokon bahwa dang di tubuh ko sian daging alai di tubuh sian debatado ho sasitong na sama doi. Namar lapatan mai akahalak naung majalo Jesus gabi Tuhanna jala naung di bagasan Jesus akahalak naung tubuh pa dua halihon mai. Jadi alani ido na hinaulongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Makana di dokon Apostel Paulus di Galatia 2 ayat 20. Aida ngau beda manguli nuaing ninna. Ima peledoi manang pembelaan ni si Paulus. Taringo tu hadirion na nawibarui. Di dokma ay Kristus namana mangulu di bagasa nau. Ia mangulu peaw nuaing di bagasa daging. Mangulu alani Kristus Yesus na humoko pawi. Jadi lapatan na hinaulongan di bagasa Tuhan Yesus. Halak Kristen berarti ngoluna nunga di bagasan Yesus. Halak Kristen berarti ngoluna nunga tubuh di bagasan Yesus. Jadi hak Kristeno sasitongna dang berbicara taringo tu. Namar gereja di gereja A, di gereja B, di gereja C. Manang denominasi X, denominasi Y. Alai halak naung tutu majalo Jesus. Jala halak naung mangolu di bagasa Jesus. Lau sidot taman non songo dia do halak na mangolu di bagasa Jesus. Ngoluna nunga gabe ngolu na baru. Ra macai ratado pe di parningotata makna ni Natal nauk tarayahoni. Jala mulo hami di Jakartaon sahatu sonari. Adong dope aka perayaan Natal. Bahkan di bagasan seminggon adong dope dua na udangan Natal tui baru pani asabui botota buasa pola tubuh Yesus buasa pola rode bata tu portibion songon nani do nisian selmus kurdeus homo inna buasa de bata gabe jolma ala hita jolma na tubuh si abortian ni dainakta ima jolma naung di bagasa dosa do hita. Jadi hita tubuh tu portibio dunga tubuh di bagasa dosa hinorhon ni dosa ni jolma na parjului. Ima si Adam. Jaladang boy hita malua si dosa hinorhon ni manangah hape. Ala ni haburjuon, ala ni pabahenan, ala ni manangah hape dang boy hita malua besiat dosa. Ala ni ido debatai kong gabe jolma. Kurdeus homo in anselmus debatai kong gabe jolma. Asa hita jolma na di bagasa dosa hinorkon ni dosa ni siadamon ikon gabe jolma na ber ala mulo jolma na sa siadamiro marhite-hite na sora kita si abortian ni daina dang dapot kita ngolu na ber dang bo hita malua sian pakorhon ni dosa jalai ko mate do hita la ni dosa jadi alani ido asino rohani debata marni da jolma dang di pasobu debata jolma di portibio ni ko mate ala ni dosa ni siadam Roma debata gabe jolma. Itu makana udoko di Jakarta. Orang Kristen tidak membuat manusia menjadi Allah, tapi Allah yang menjadi manusia. Debataro na gabe jolma. Dang jolma tabain gabe debata. Debatado gabe jolma. Allah ikong gabe di toppa mahita muse jolma na ibaru. Herairo lapatan secara teologi na pinatorang ni Apostel Paulus di sohon tu halak Korin. Memang iko botota do bahwa istilah na tinopanay baru dang apala dia tusi halak Korin ni. Dang istilah na lejimi di halak Korin. Prasa taringot tu na tinopanay baru manang kaine dang apala dia tusi halak Korin ni. Ala yang go halak Yahudi dia tusi doi. Ala somal do halak Yahudi mamake istilai. Molo gabe di Yahudi hot jolma. Jejok di dok nasida beri kasada kadasa. Lapatanna gabe halak Yahudi. Jadi alai molo halak Junani nama jaatur pukon memang apa la mol dua tusan nau ido maka nama cai tabereng di som macai torang do di baen Apostel Paulus jala dua hali istilah dipakai di Alkitab jala si Paulus do make ima di 2 Korin bidu 5 ayat 10 itu di turpuk tahun do di Galatia no ayat 15 taringo tu kaine manang kainos manang ditopa na baru. Jadi anggo
jolma natinoppa na parjului marhite-hite siadami ima jolma di bagasa dosa mai. Alai marhite-hite Jesus debatana gabe jolmai natapestaho di Natali natahanguluho di Natali gabe hita naung di bagasa Jesusi en Kristosi gabe jolma na baru mahita dang be jolma na makorho sia siadami be hita alai jolma na makorhon sia Jesus na gabe jolmai do hita. Ido makana na tubuh sia daging-daging doi nina. Alayang goda tubuh sia debata. Ido na manotong. Alani ido boy hita gabe domu tu debata. Songona tedeho di Natali domu do hita tu debatata. Lasbe marohata. Anggodang ro Jesus dang boy hita domu tu debatata. Laos marujuk pe pertibion. Laos saha pe tabain. Laos songo dia pe burjuta. Ido makana hinorkon ni Jesus nagabe jolmai. Hurdeus somon anidok ni sian selmusi. Makorhom mai gabe natinoppa nai baru mahita. Di bagasan Jesus Kristus. Au do hamuna hinaulonga di bagasa Jesus. Anggo sasitong na ido da sorta gabe Kristen. Dang na ala na tubuh hita sian tonga-tonga ni keluarga Kristen. Gabe Kristen kita. Identitas doi. Identitas ugamo doi. Alai anggo gabe Kristen kita ala na tubuh hita siat debatado. Dang ala na tubuh hita di keluarga na halak Kristen. Alai tubuh mahita siat debata. Sianido makana moluagari tapabaga sorrupani. Istilah na pinake ni si Pauluson. Hujahan aki di bahasa Yunani dipakai istilah kaine. Sian kata sifat kainos. Dan dipakai istilah neos. Bolo neos baru berbicara waktu di. Contohnya handphone nai baru. Jabu nai baru. Kan begitu. Nah, manang motor nai baru. Manang na mobil nai baru. Neos mai. Alai nai pakai son kaines yang kata sifat kainos. Lapatanna nai baru. Dang boy zolma mabaini ibaru. Ikon hola debatado boy mabaini ibaru. Nangpe di neoson sesuatu. Di neoson rupani. Nalama gabe diperbarui. Holani do na boy di bejolma. Contohnya mobilnya nabi rokjang gabe dicati mana. Herana baru gabe nabotar. Di neoson rupani. Alai anggo kainos dang boy di bejolma. Ikut debatado na boy mabaini. Ido makana dipakai si Paulus istilah nama cai luar biasa di son. Kaines yang kata kainos ulau ni debatado mabai kita ber. Jadi didok diturupokon nakingan asa molo di bagasan Kristus halak nati noppa nai baru mai kaine kainos. Jadi ulau ni debatado mabai kita gabe baru. Ditoppa debatama hita gabe baru. Dangala ni pabahenan di jolma rupani songon neos na boy dibayang gabe baru handphone, boy dibayang gabe baru mobil manang motor. Alai kainos do dipakai di son na hola debatado na boy mabaini ibaru. Bacara nai molo di bagasan Kristus en Kristos. Jadi alanina hinaulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Makana sonari sai manginongi do turu hak rupani. Aka halak nama dok dirina halak Kristen alai dang terida rumang nai baru dang terida hidup nai baru ala molo tabereng do not musi ditorun diturpukon nang pe jelepai hola mabai bagian B molo bagian A bagian B di badu son nunga salpu pangalaho na robi gabe nai baru. Jadi lapatan na rupani molo halak naung tutu di bagasan Kristus natinopa nai baru marumang nai baru mai marpangalaho nai baru mai. Makana nagabe macai bobat dihita sebagai padita iba sendiri akahalak na romar minggu alai pangalahona saitong pangalahona jahat odo sa sitong na madosak odo sa sitong na molo udokon aha do kepenting aku gawe padita ala na gudang do pe hubereng di huria alai marpangalahona so pangalahon ni Kristus. Anggo gudang adong besi songodi sudi rupani di bagasan gereja ngamar pangalaho di bagasan Yesus. Mungkin buat aku nama penginjil tu daerah naso Kristen. Jadi molo saya syukur-syukur ruani bergejolak manang bergulat pikiran niba. Saya dililing nai mau padita di sada huria molo naroa rupani. Selama masih adong pangalaho naso baru do pena. Berarti disikot terjodoh hita. Lau pe baru honi marhite-hite di bagasan Kristus. Jadi asal nang lalap pita rupani
nakinga ditarengoti lupa amang isi dakit dirupat. Amang mana lu dakit sebelum masuk. Komos. Amang komos ate. Nah di Pulau Rupat ya. Memang talayani di Pulau Rupat halak Buddha do hampir sudah do halak Hindu ya. Tabu berita nauli di sini. Memang kepuasan lebih besar. Ya, kepuasan lebih besar ketika nasida dididi. Itu bagasan Kristus. Alaidang na berarti bahwa olah di sini berita nauli rikot. Dina humalia kita pe di bangsa Batak songon benpion. Naung madok halak Kristen secara teoritis. Di sini pe macai bidang do pe sisa bion. Lapatan na di sini takas do berengota jalan nal doi. Nang pe madok dirina nunga halak Kristen alai pangalahon ada pangalahon ni Kristus do pe. Nunga halak Kristen alai seholan hajahato do pe diula. Nunga halak Kristen alai nyamat do pe di bagasan dosa. Bahkan melayani Kristus do pe di dokon manang marhite-hite pelayanan di huria. Alai seholan dosa di paula-ula. Jadi om macai madosak dosa sitona, macai bergemadon tu roha do tu pikiran. Bado asa terjadi ngolune baru ikon na dibuat dona sida tu bagasan Kristus. Manang ikon na di calon sida do Kristus. Alani ido idokon di bahatata nakinga di ujahan di jamitata asa molo di bagasan Kristus hala. Na tinopa nai baru mai. Dang didokon asa molo di bagasan Kristus hala. Gabe nai baru madangina manang akan menjadi baru dangina. Alaina jelas na tinopa nai baru mai. Dang didokon menjadi yang baru, manang akan menjadi baru. Alai na tinopa nai baru. Berarti aha? Molo halak nang madoko di bagasan Kristus berarti ngoluna nunga gabe ngolu nai baru. Dang gabe nai ngolu nai baru manang gabe ngolu nai baru non. Alai nunga gabe ngolu nai baru. Berarti molo tadoko do hita nunga halak Kristen songon istilah nang umum tabege artina halak namar huria gabe halak Kristen berarti ngoluni iko ngolu na tinopa nai baru mai. Jadi iko beda ma cara hidup ni halak nang di bagasan Kristus. Jalan nang mengaku gabe halak Kristen pangalahona iko berbeda ma. Rohani iko berbeda ma. Pikiran iko berbeda ma. Jelas beda. Di Filipi 2 ayat 5 didokdoi songon parrohaon ni Kristus Yesus ma parrohaon muna. Baru boleh terjadi parrohaon ni Kristus Yesus. Ngolorang di bagasan Kristus Yesus. Ikon na di bagasan Kristus do kita gabe adong parrohaon ni Kristus Yesus. Manang bolo di bahasa Indonesia boydora taboto didokon hendaklah kamu di dalam hidupmu bersama seperti menaruh pikiran dan perasaan yang terdapat juga dalam Kristus Yesus. Hendaklah kamu dalam hidupmu bersama menaruh pikiran dan perasaan yang terdapat juga dalam Kristus Yesus. Bama hira-hira ala Kristen, bui pikiran ado rohana, songo rohani Kristus Yesus molodang di bagasan Kristus Yesus. Makanya istilah en Kristus nabi nain di si Pauluson, istilah nama macai kuat don. Jela macai jujuk do dipakai si Paulus istilah en Kristoson. Di bagasan Kristus. Ya, manang di dalam Kristus. Jadi manangi sepe molo natutudo di bagasan Kristus. Pasti doi marhanguluan nai baru. Pasti doi marpangalahon nai baru. Pasti doi marroha nai baru. Pasti doi marpikiran nai baru. Pasti doi hidup nai baru. Alani aha? Ala ibana nunga di tubuhon siat debata. Ya, jadi nunga mengalami ibana gen Allah. Sianido istilah regeneration nate akamang ati regeneration. Jadi gen nai nunga gabe gen ni debata. Jadi bodo honota di dalam hidup kita di bagasan ngulu tahun nunga gabe ngolu ni debata ala ni Kristusi. Aido baing gabe daging debata. Ido baing gabe jolma debata. Asaboy do imana domu tu bagasak kita. Molo debata dan gabe jolma dan boy hita domu tu debata. Boa nonna. Jadi alanda jolma do debata, gabe jolma debata, boy mahita gabe mangulu di bagasan debata, manang debata di bagasak kita, Jesus di bagasak kita di bagasan debata, manang abide in Christ na, tinggal di dalam Kristus. Hidup baik di si Paulus,
Ai dangau beda mangulu naing Kristus namana mangulu di bagasa nau. Ia mangulu piau di bagasa daging, mangulu marhite-hite Kristus Yesus. Jadi nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus sudah hita nadong di ruang digitalon marhite programon. Buima au honota ujahan diturpukon. Jala buima berengota songo dia dututu. Nunga memiliki hati na baru kita tong dope hotel hosom elak te late di bagasa rohata dang mungkin kulala halak nong di bagasa Yesus adong dope dang mungkin. Berarti question mark pertanyaan na paling record halak Kristen ala ni ugamo do manang halak Kristen ala di bagasa Yesus do. Ya. Jadi molo saya miad dope hosom miad dope elak miad dope akka pangalahon na sudinggan adong dope roha-roha na sudinggan ya adong dope akka sifat-sifat na sudinggan pangalahon na jahat manang kecenderungan mangulahod dosa ya kecenderungan mamereng akka nahurang denggan itu terpengaruh ya disomma tarida natutudo hita ala Kristen manang daw. Au memang macai karas doa madokon molo halak Kristen ini dia dong rohani selingkuh. Berarti molo halak Kristen ini dia dong rohani yang merjuji. Molo halak Kristen itu dia rohani yang dong mangulau najah. Dah dongi. Jadi molo dong dope rohai sesengon akka rohana jahat. Omma ladang tak na menguningi. Somma neng bonota berita nauli. Asa di bagasa Kristus na sida. Asa na topa na baru. Jadi dihita sa luhuna na hinaulongan ni Tuhan Yesus Kristus. Tahu humma turpukon. Ya di tonga-tonga ni parngulot tanang di tonga-tonga ni parkeluargot tapi. Ati tonga-tonga ni parkeluarga pirupani. Ngak tarok ko di bagasa Kristus ita hape inat tapi dak sonang rak dotita. Anak ko tapi dak sonang rak dotita. Jadi anggong ay bagasan Kristus. Ngulu nipe ngulu na macai mariber doi sian halak na si bagasan Kristus. Alani dang adong dotabu sian na di bagasan Yesus. Dakolan hangulu sa liling-liling na. Alay dame na binuan na siya surgui manguasai doi. Songon na hujaw ko dakingan. Dame ni debata na sumurungi. Miad doi di bagasan kita. Miad doi di bagasan keluarga. Miad doi di bagasan nguluta. Di paso-paso tuwata mahita. Marhite-hite jamita na jepekon. Ala hita nong di bagasan Kristus nok tinopanay baru mahita. Mertua mahita. Mulodang roya Yesus. Ba mungkin kita masih langat do. Wala salah mamereng rahita ulo do masih hosoman. Alayala di bagasa Yesus au say udok do tuinak padita jewi. Mertua maho niku do. Ala suamim di bagasa Yesus. Dangalan ni padita. Ate dang ukuran. Dagi ukuran na ukuran di bagasa Yesus do. Mulodang di bagasa Yesus ora mungkin ra olo doau. Dak songonon pangalahok kuto. Nah pasti niku. Alayala di bagasa Yesus. Boy tatusi, boy hita merasa, boy punya hati nasarupa. Jala ido rahasia nang di tonga-tonga ni rumah tangga pe, nang di tonga-tonga ni akka perkerjua pe. Ido rahasia ni nguluta boy mangulahon na dinggan. Napola tapas sumar rupani asa songon nalas orang jolma taula na dinggan. Ala maila hita rupani taula na dinggan daw. Ala yang gode bagasan Kristus secara naluri di nganaluri ni debatabe. Secara naluri nunga naluri ni Kristus be. Ala molo tapabagasan no turpuko sa sitong na molo didoko ciptaan baru, sasitong na berbicara tentang tabiat. Tabiat karakter baru. Jadi, alani imartua mahita martua tu Yesus. Dak sono kia burjuta. Alani Yesus do hita gabi bui burju. Bah, unang-unang hita hierra, hita hierma rajol mana jumahat molo dang alani Yesus. Alaya laro Yesus rupani gabe ditangi ma pangalaho na rubii. Sifat daging na tabua siya bortian di dainangi. Ima ditatangi tidak boto do pegan ay aku boto ala na lahir di hutau wala nama boto itaktangi anggo mang si Thomas shopping ra angi boto ra itaktangi te ngungguda ni Singapura te ditaktangi rupani dirobohkan ate dirobohkan ma pangalaho na rubii gabe dipadiri ma pangalaho na baru ima panipuli ni turpukon dibayad daki di bagian B nunga salpu pangalaho na rubi gabe na baru di bagasa Yesus. Amen. Kupasa ma tu host na musena. Oke, mulai ate amang tapea
Mulai tema di Tuhata, ngata BGB barita nauli na pinasaha ni na posa ni Tuhani, haposi mahatai, jelata jakum ma di ngoluta. Sonari, margombar mahita, asa adong ingo-ingo dihita, upasaat ma tu inang Dewi si Hongbing. Main-main na. Mau lihat itu inang cakra. Mau lihat tu inang cakra marbun, naing rapak oto mahita upangido hamima tu damang dainang nang aha anggi pinaribot ni haholongan asa tabuk kama kamera tabe jalau nang lupa membayan tanda holong na ubain songonon. Rara doa ke, nis. Sorry, maaf. Oke, hitung mas Yanon, sada, dua, tolu. Cheers. Alinai, sada, dua, tolu. Cheers. Oke, sahat ma partikian pinang cakra marbun mau lihat. Oke, mau lihat Inang Dewi, amang inang ati BH arong suku-suku di bagasan roha, nalau si patorangon, mau marhitei,ugurahami ma amang evangelis lekson simanjuntak, nagabi moderator suku-suku dot alus, pasat ma tu amang simanjuntak. Mau lihat tema di botonami cakra buru marbun. Maksud tu mau lihat itu hatta di naung Daruli hita marhite hata ni dewata naung pinasahat ni naposona ngatung takas betutu mau lihat amang pandita nami. Alai suang songoni dihamu amanami dohot tinanami molo adong dope mungkin akan nasolot suku-suku di bagasan rohamuna taringo tu ojahan di jamita di bagasan Bornginon taringo tu gabe natinopanay baru boy mas surat to kamu suku-suku muna marhite kolom chat na adong di aplikasi Jumon jalan mulu adong tiket non boy mungkin manukun secara langsung. Jadi unang bahasa Batak na unang sungkan unang segan mulu naing manukun hamu awanginang asa songon molo di lampu merah kan arong macetin na song-songon itu nang dipikirat ta molo dong aka pikir na soa harupekan na so takas do pita atusi gabi macet jadi oke nang saya do beau makatai nga masuk kapi suku-sukun jadi asa unang macet asa di urai kemacetan ini na totu iko suku muna do suku-suku munai asa tung takas tutu asa tung taboto ahadu alus nasian debata nalahu si pasahaton ni naposona. Jadi surat to kamu masonong masuk di sosada. Oke, sian amang si jabat. Langsung marah suku non amang molo ngatubu pa dua halihon boy dope madabu hubagasan dosa soalnya masuk suku niawang mungkin langsung maju amang di alus amang ya mau lihat ma di hala amang isina kita manukun amang ben si jabat amang pandita dong amang pandita si jabat itu emang jadi nah pasti seliling di portibiok kita ya seliling di portibiok kita rupani ya bodo pehita mada butuh dosa ya nang penong di bagasan Kristus kita manang tubuh pada halihon alai dosai dang buebe mangabat kita manang dosai dang buebe manudati kita
lau majalo hanguluan saliling nililing na. Ya, jadi alai rupani molonunga di bagasan Yesus sita ahadu beda na dohot halak na di bagasan Yesus. Ya, jadi molo halak na di bagasan Yesus molo madawi mana tu dosa ya itor tersumbul doi hehe itor rodo itu Tuhani manokoti dosana. Artinya itor adong do molo bahasa Indonesia do rasa bersalah. Ya panggoran itu di parbadia. Beda do halak na di bagasan Yesus mengulahud dosa rupani ya dia mungkin akan nyaman, tenang, dan terganggu. Alai molo halak nong di bagasan Yesus, jala ikut berjuang doi terus untuk bertobat, manang berubah. Satu songon istilah na tabereng jal kita rupani satu menyerupai tu Kristus Yesus. Jadi molo pebana mada butuh dosa, na berjolo dosa nadang mabay ni mana besudat bongot tu surgo. Alani do adong edet takat di buku edet dan pola alani dosa ubay na sudat bongot. Ya, jadi alai molo pebana bada butuh dosa dan sudat bebana bongok majalo hangulu saliling-liling na. Era songoni mamang secara singkat nak rupani bodoh di babagason alai alamak padita tadi nama nukuni utan da domangi padita tadi. Jadi ngayat tu siamangi oni mau lihat waktu itu ngatung takas be di pasahat halus dalam mungkin ngatung takas be tu si nasida adong muse suku songono namang nama dok mungkin nga di pasahat amang naking sa ti kera songonido suku non ahado ibar ni jolma naung tinopanay baru do naso tinopanay baru di parnguluan ganupari mungkin naay marasi taban yamang ison alana king adong di singgung amang taringot tuson. Iya, jadi memang mulut tape huti do iturpuk apalagi di padanay baru jelas do maribar ala na tinubuhon ni daging perbuena daging do ya alai na tinubuhon ni debata manang na tinubuhon ni todi manang na tinubuhon di bagasan haporsiatu Yesus Kristus perbuena pe pasti do maribar. Jadi molo do perbedaan na tubuh paduli doke manang na tinopanay baru dohot tinopanay baru amang ya na tinopanay baru dohot na so tinopanay baru parjolo sahali ya perbedaannya pasti do dari doi sian rumangna ya dari doi sian rumangna jalajis pedokor doi dari do sian perbuena jadi pasti doi molo tapai uti rupani di Galatia te di perbueni todi buah-buah roh jelas doi maribar giat doi ya jadi molo dokor do sibata bu ini halak na tu padua liu manang natino panai baru pe berbeda doi jadi kalau mekeli pe arong do sinar kemuliaan ti amangin angate Tarida doi ai wama Jesusi marsinodang doi di pardopahatai. Halak na setabi na holam mangulau dosa pardopahan ni berbeda do halak na memuji Tuhan ni. Ya, mungkin terlalu ekstrim do hatakon alai ido na sebenarnya. Ido na sebenarnya. Jadi berbeda doi amang. Rohana pe berbeda doi. Wama rohani na ngegeti. Aidang rohani mana be? Alai nunga rohani Yesus be. Dak pikiran na be. Ai nunga pikiran ni Yesus be. Jadi ido makorhon yama ido makana molo halak natino panay baru mangulahon na dingga dang tuntutan moralitas na be dang songon halak rupani halak na sumanada Yesus ya kan olo do tuntutan moralitas na mana mangulahon na dingga ni sarana rupani akape jabat tay kan molo di jolo ni umumi kan tuntutan ni panggung di alai molo hita apalagi pardita dangala ni jolo ni ruas dangala na di mimbar hita dangala na di berekala alai tuntutan ni ngulut tay doto ai nunga adong betong di hati ton lugar istilahna bolo bahasa Inggris guilty feeling rasa bersalah molo dang dinggak kita alani suara ni todi jadi ido manugu-nugu kita ido manuturi kita molo istilahna na cerita bege ido memimpin kita jadi gabi boy mah hita perbuih ni todi ima songon nauk tajaha di Galatia bidul 5 ya mang melihat mamang moliate matutu nung natung takas be ahado ibarna jadi songonong pinasahan yang padita naking tung masay takas do tutu ibarna sian pardopahan na ipe tortarida tema
Si nekel na vetarida te mang, so nekel yang mang padidaton nih. Oke, mau lihat ya mang. Dugi musi arong suku-suku songono namang. Ahado perani iba songon sada ruas. Asaboy nian akadongan ruas na asing. Gabe tinopa na baru na sida. Atar songon dia manuayang poran ni sada ruason. Mungkin nggak tinopa na baru ibana. Jala masihol rohana. Asa gabe tinopa na baru tong akaruas na asing. Atar songon ni mo namang. Iya. Memang awak mang maju temang. Au termasuk ala na agak ekstrim doa. Jadi mau lupa ekstrim pu pianon paturela mangati. Jadi pemikir aku sono dah mang. Molo halak na tinopa na baru. Pasti doi merasa marutang maksud tu mang. Tu halak na so tinopa na baru. Ima maksud tu makan agak ekstrim doa mang. Mau lebarak na halak amang. Malu mau contohna hidor kondisi ada ubat. Tapi adong halak marsai songonau. Dak kupat orang ubat nih. Wang gak pau merasa marutang. Merasa bersalah. Jadi halak Kristen menurut tahu dah. Mau nak tutui mana tinopa na baru. Mana nak tutui mana Kristen. Marutang do perasaan ni mulai bereng halak naso mana ada Yesus. Salah satu indikator do dia. Jala ido waitong suak-suak na tuau. Mau dong be rupani rasa hatiku marutang tu halak naso porsia tu Yesus. Gabe ragu do atong nang dia. So tung doa waing naso tutu porsia tu Yesus. Narak aku dah sipata. Jadi lapatan na di siamang. Hira-hirai ma amang. Jadi molo ruas. Nauk tinopa na baru. Pasti doi merasa marutang doi tuak halak naso tinopa na baru. Lapatan na rupani. Adong do gejolak. Adong do atmosfer. Adong do gerakan sian hati-hati ni. Sanai memberitahu Yesus. Asa doot halaki. Gabe porsea. Jala majalo wangulua saliling-liling na. So naudo istilah na rupani. Merasa marutang. Ya, merasa marutang may mana tuhalak na soporsia. Nah, gabi sada suku-suku nama saya ekstrim di iba rupani. Bahasa halak, buy pipi mata na mudum, hapi adong halak na soporsia tu Yesus, hapi adong hubungan na secara relasi adong hubungan na. Buy rupani pangurupina, ate kan? Buy manang na supirna, buy do manang na pegawena, buy manang na bawana, buy manang na donganna, apalagi ma keluarga na. Kan itu tuh, bahasa halak. Nah, jadi amang, ya mulu salah paturel amano. Gabi suku-suku duraku, nasotoro na yung kala Kristen, nasotoro na yung nang majalo Yesus. Bahasa dang merasa mana terganggu, bahasa dang merasa mana marutang. Nah, hira-hira songoni mamang. Jadi akaruas, mulu naung tohori mana tinopane baru. Nah pasti, ya hudok kesalina mulu salah di payung tala amang. Nah pasti ikonadong do dia rohani di baitor di barbadia. Rohana merasa marutang. Jala molo tabereng ya ke perjalanan di perberita nulipe alani duda. Anggurang ita dana sida jis anggurang na tinopan na baru na sida. Dia oloro na sida sampai mengalami keancaman, bahkan menghadapi kematian, bahkan meninggalkan kenyamanan. Jadi melihat ya mamang, makanya sangat setuju doh, bahkan sangat berdua do sering tugas Light for Indonesia on ya. Boy menyentuh top leader di gereja, ya asa boy terus digerakkan ya berita nauli unak sang ngamito ya ngamito di Eropa kan ngamito di Amerika alay unang mito atong di Indonesia ayala ni berita nauli do hita apalagi halak Batak bangsa Batak makana udok ko bangsa Batak isa sitong na ikonido na girgir mar berita nauli alanya ala sian mudar ni par berita nauli do hita tubu ay naroro dok kamu nakikan songon na di awal nakingan Mulson dan Liman sian gereja Baptis Amerika ido mabay tersunggul gabe sada ahar warion sada pergumula di sino mensen ketika imana macai mek dope makana imana merjaji kon lautu si ala ido tong ido benihna kan ido benihna ido percikanna gabe galak maberita nauli di tanah Batak ido makana mulai tarutung iba kasan ido kodo unak sangamito berita nauli ya jadi salah satu ma jilip air pani majagai unak sangamito api ni berita nauli ya akarua sipe tajaga mato asa terbeban na sida kanong tinopanay bari do marberita nauli heray ma amang perananna amin amang mauliate matutu nung masay takas di pasahat amang hatorangan ni susuku-suku nakingan sayangge matutu sudi hita na dot di bagasan Boronginon
marsigorgor matutu mabaritaho barita na uli. Dungi muse songono namang arong suku-sukun nang masuk sian inang ala direct do dang pola hujahahon. Suku-sukun na songono namang amang buasa mulu di gereja Lutheran kurang populer. Kurang populer do istilah hidup baruon dibandingkan di gereja na asing. Ima suku-suku ni amang. Iya, teh. Bolo suku-suku namang alai ruang digital on. Apa agak terganggu do majawab po secara eksplisit, secara ya mangate. Jadi ya molo udok konan non na sesuai tu pengamataku rupani dogo tunah wilala. Ala apa termasuk di bagasakan sangat nosopas do lala molo di ruang digital. Ala wereng live dotong di YouTube pun kan. Jadi ya tangnya kom. Artinya terima coba mangate. Jadi ai boy do jawab pun secara detail. Boy pastilah amang masa tang boy. Kan begitu. Ai di ruang digital on terhubatasi do amang membahas akar perbedaan-perbedaan na bersifat denominasi do aliran gereja. So ini mamang. Oke, mau lihat ya mang. Mau lihat ya. Saya enggak matutu mangatusi inang manukun nakian. Jadi asa adong demi kenyamanan bersama nih ngomong. Iya. Baik, mau lihat ya mang. Dungi mesti adong suku-sukun. Alaya dorang so saha suku-sukunon. Pinaingok majo aka amata dohot inata na adong di ruanganon waing. Pasahatamu suku-suku muna manginang. Surat to kamu, gurget to kamu di ruangan chat. Satung takas aka suku-sukun na adong di bagas rohamonay. Suku-suku na mangihu songono namang. Tung takas do hatorangan na pinasa ni amang padita taringo na tinopa na baru. Menurut amang, 3% halak batak naung na tinopa na baru. Ima suku-suku ni amang. Amang ate. Melihat mamak suku-suku noon memang yakin doa suku-suku no pe macai rikok doon. Alai majawab apa ya macai mol domang. Pertama mesti data anak pedang adong diau. Alai boy do nal-nali ta ida sudena rupani. Alai tong do macai mol lalu sakko mang. Jadi mungkin mulu adong sian naboson itu hatta na asing mungkin na boy mangalir data manang masukan taringo tu suku-suku no mungkin adong nanang mga bay padita Manalu manang padita Thomas Hobing boy sa otik tinaban mau lihat me tu hatta mau lihat dia mang paditata pendeta Dr. Yusuf Tapia. Jadi hanang hami memang tumpe manabay alana dang adong data na akurat. Jadi hami pe tong do hanya perakiraan. Alala patan na rupa ni ba 3% manang sedia gudang alus na ima sa gudang ni jol manang persea tu Jesusi nang majaloy mana kebutuhan jadi sipal dua di bana sa ima gudang na. Ang kunamod do memang presentasi na dang adong dupe hia dia akan peneliti di Tanah Batak. Jadi memang merhiteon setabi gabe molonialu sana seberangan seolah-olah ibana menghakimi. Alai memang asamannya berhite suku-suku non ala taboto do takas jalan nal tung mace gudang dope naso tubu dua lihon tung mace gudang dope naso tinopane baru alani asamannya hita marsi gor hapresiota ala marutang do hita marutang tu nasida asa tarapus nasida asa unang sanga modding manang matek kan nasida bi tapi dang sanga tubu dua lihon manang dang sanga gabe tenop panebar. Nah, gabe tu si amang liban alusuna alana memang angko mabba presentasi na do dang berani iba mengada-ada.
Alana belum di karang-karangan non buido salah. Olo magudaku manang olo mau tikku. Ko. Alaya sataboto ma hita ma. Hita nang madok nang tinopane baru. Asataboto ma nang marutang situturu hita. Tu hita manang delo debata. Suatu tugas. Sada tugas ma di hita asa betul marsigor-gor hita. Pataria bertanah uli asa tapas satu na sida. Alam berhitai molo persia doh di jalur sida bari tanah uli gebeton pane baru mana sida. Tubuh padu hal mana sida. Gabe seperti doh mana sida ane debatas sama kita jala mendapat hanguluan seliling-liling. So ini memang naboy tabanna misautik mulai ate. Maulate, dia mang padi tahun tal manalu nong mga bay nakingan. Oke, tahu duti amang? Ya, Bang. Adong suku-sukun na masuk secara direct. Soalnya suku-suku ini tuna masa nuaing molo naung mardosa hita. Songon namasa nuaingon contona si Sambo. Bohado carana asa dapot hidup baru. So ini masuk ke suku niamang. Dian nga dipatak kasama ngon nakingan. Alay mungkin asa boy lam tumakas tu amata na manukunon boy mapasahatamang. Iya, mau lihat ya, Mak. Molo carana sa hidup baru, ia majalo Yesus sebagai Tuhan, do juru selamat nasi palue mana secara pribadi. Songo dia petaho dosana. Lo bisa sambo petaho dosana. Kan begitu, molo ala nunga umuminu aing rupani. Ya, jala atina rak maboto do ita rupani. Lo bisiani petaho dosana, ya. Lo bisiani petaho dosana. Alai ubal gasiani do asini rohani debata. Asal maolo imana majalo Tuhan Yesus di bagas anguluna. Jadi ido amang. Jadi dang naki betulan ni tiki Yesus tersilangi na bola siamun na adong. Dang naki betulan ni rupani bahwa itu memang terjadi benar-benar doi punya pesan doi nak tuhita. Bahwa di hari terakhir perdosa balga pe songo dia pe balga ni dosana selama dok tiki parasian. Selama marhosa do pehita, jalabui do pehita manada do majalo Yesus. Songo dia pe belgani do seta. Sesa doi asal matutu hita majalo Yesus. Ya, hulala songo ni mamang secara singkat nah. Pada hati emang, nunga tungtakas betul di pasahat amang padita nakingan. Jadi saya dia balga petaho do sana, lo bisa sisambo petaho hati amang. Ola mang. Ngadi saya satu hatta Yesus di hau pinar silangi di gararibana. Sai jala sidung. Tauduti mamusiamang suku-sukun nama dok songonon. Ada dorang sohudahon upai ngok muse tu hamu awanami do tinanami adong dope nanaing manukun. Surat to kamu ma marhite kolom chat. Manang boy secara direct, kalau tu usah diri dikirim, boi dotong, manang tu umum, tu everyone. Suku-suku namang ihut songono namang. Hora samang, taringo tu topik tahun, bohado pandangan niamang taringo tu predestinasi, mau liate. Soalnya masuk suku niamang. Ya, mau lihat mah di amang nama nukun. Serta memang di chat di mana mah? Adong di chat di amang lubang kau lah teh, amang lubang kau. Mau lihat mah amang aware di chat. Jadi memang predestinasi kan termasuk doktrin. Nah, bui do honoku meragam do halak mangatu si. Jadi mulu apalah di suku tua rupane agak sulit do tong ala masuk do itu doktrin. Alai sauti kubai rupani memang sian pamotoan di debata, sian rencana di debata, ya di boto debatado kan begitu. Di boto debatado akai sehalak ya na nitot tuhon na si semula. Alai dang gawe pasip pita rupani. Tetap do hita peranata iko berita honota do berita nauli asa marhite-hite berita nauli boy jolma manada Yesus. Jala ima parhitianna gabe jalonna hanguluan saliling nililing na. Jadi rupani dang polau-lau terlalu dalam
membahas predestinasi, marhite-hite pandangan ni aliran songonon, alay nang sautik hubain secara umum, nang pe naung diboto debata. Jala molo predestinasi kan berarti artinya hak prerogatif di debata, bukan berarti kita menjadi robot, artinya robot, tetapi kita adalah manusia yang memiliki kebebasan untuk memilih. Jala molo tapili do kebebasan ini untuk taat kepada Tuhan, manang tapili kebebasan te untuk percaya kepada Yesus, manang majalo Tuhan Yesus, badapat tamah hangulu saling-ling narupani. Jadi predestinasi biara rupani gabe tanggap pada pola perlu berita nauli kan begitu kan? Pola berita nota Yesus kan ngai boto di batahian. Jadi unang masuk do ita tu ekstrim na gabe artina berargumentasi na lebih rumit, alai tawereng bagian di debata, memang Allah itu tahu segala sesuatu adalah direncanakan, ditentukan oleh Allah, tetapi kita bukan dan robot, jala adong do peranata, adong do tugasta, jala adong do dilihat tuhita tugas, ya, iko berita honot tado berita nauli, alamar hite-hite ido jolma manada Yesus, jala boy majalo hanguluan saliling ni liling na. Jadi tersongoni memang atar hubatasi marupani yang terlalu membahas kajian-kajian teologi ni predestinasi do pandangan-pandangan teologi alai ngatar huwakili suku-sukunya mang lubang kauli nakingan ya tu bidang ni itu tu ojahan ni jamita tahun natino pandai baruon rupani songoni mamang mau lihat ya mang mau lihat di halus siana mang. Oke. So na swadong be masuk baik direct manang everyone. Yung namang angkat tangan Pak Alexa. Oke. Redmi. Adong do suku-sukun. Mungkin di bagian perpuri peta tabuka tu akan yang manukun secara langsung. Arong dope masuk musai suku-suku songonon. Oke. Amang molonga tubu pa dua halihon boy dope madabu onungan kinganate. Ya. Ora samang manukum majolo amang tolak ukur na idokon sebagai pengikut Yesusi sesungguhnya songot dia do amang. Apakah dia cukup sebagai pendengar dan bersikap baik tetapi tidak ada perbuatan? Mauliate. Lima suku-sukunya amang. Ya. Mauliate ma amang. Jadi tertarik doa utunan hidup ni Yesus. Tiki nadong ro mangaku Tuhan, ngahulau kami songonon ala niguarmu. Tuhan, ngahusir kami setan ala niguarmu. Tuhan, ngau pamalu pami jol manamar sait ala niguarmu. Alai Roma jis madokon nane maho kasih ulah aja atau ko tu sedak koin nagan. Dungi diuduti jis madokon ai tarida dohau sian parbuena. Jadi rupani molo halak naung tutu tubuh padua halihon songon naung hudokon nakit di jamita pasti do maribari. Ngapala hudok dakingan rupani ekel nipe do pardopahan ni pasti do maribari. Ya, pasti. Gudang do hulayani halak rupani maaf ya. Nah, datuhian ala ido bidang aku, bidang ligaku beda do. Agar rupani pendatuduhon tiki mana, tiki datu do pe do dung majalo Yesus beda do. Dang hola pardopahanna. Saha tu pabahinanna pe berbeda do. Bahkan perasaanna. Ya, jadi alani i rupani molo halak na tinopanay baru, molo istilah na dio jahani jamitaon, molo tababaga si lapatan na imana nguluna ngagabe ngulu di bagasa Yesus. Na pasti baparbuini ipe ngabirbeda betong dohot ngulu na so di bagasa Yesus. Nah, jadi parang ini pe ngabarbeda be. Lausido makana didokot di Roma 12. Unang besaropak kamu dohot pertibion. Dang besarupa kamu dok pertibion netong. Jadi dak sarupa betong. Jadi dang cukup imana rupani molo gawe marminggu rupani mabegi hatani debata. Ya, belum tentu tong imana naung marhangulun na bari nak mabegi hatani debata. Ya, jadi belum tentu. Manang molo tabereng rupani diulahon ya, belum tentu tong. Boydoi diulahon hanya sebatas
songon ulaon ni ajol maon secara tuntutan ni moral, manang tuntutan ni nasi. Alai sono pator nakingani, jadi nunga imana memang benar-benar ya sakabona do debata. Ya, jadi rating nai nunga gabe rating nama perbue nasihat debata. Ido makanan di dokon, molo perbue ni daging do nina. Ala yang go perbue ni todi do. Todi namar lapata mai ya rumangna, molo bahasana, sifatna, hakikatna, manang na kodratna, manang na ya tabiatna, gabe tabiat na baru ma. Pangalahon na baru ma. Era songoni ma amang. Jadi tolak ukurna gampang doi. Molo taberen rupani ya halak bolong edok halak Kristen manang nang tinopan baru. So nodokon secara simpel marumah tangga berbeda doi. Ya marumah tangga. Unang may mana rupani marminggu marumah tangga berbeda doi. Ya do takkan asing. Jadi marumang na mariber may sian halak na somana da Jesus. Jadi heraima amang memang huatu si do suku-suku non ala memang ragam do tabere ngatong ya idokon halak Kristen abe songono pangalaona ya idokon di mana setabi perhoba siate pelayan perhalado matokono manuai kan ya lah songono do kan begitu. Jadi memang omma pergumulata songono do kodakingan omma kepentingata bahasa kita tetap melayani kepentingata ala ragam do petabereng akasi songoni jela songo dia do carana ikon di bari tahun ma Jesus dung di jalo Jesusi baru ma imana marngulu ne baru pasti do berbeda ya pasti do berbeda iba be dupe mana da Jesus sonon anggo sumana da Jesus yani ba na pasti dak song notong songoni mamang mau lihat waktu itu nung ngatung takas be di pasahat amang alus tu suku-suku nakingan. Oke, nuaing ala swadong be suku-sukun na masuk marhite chat. Nibuka manuaing molo nanaing manukun secara langsung. Naking arong do na angkat tangan. Jadi dihamu amanami do tinanami akan nasupuas manukun manurat. Manang maketik marhite kolom chat boy marturu tangan songon na hubainon mulu adong nama naneng manuku boy mabay songonon adong tombol raise hand adong naneng manuku namang inang sambil paimahok kita, mungkin adong nanang si pasahaton niya mang Padita Tomos, manang mang Padita Manalu, sambil paimahok kita siyan amat tadoh inatan nanang manukun ate biha adong dope. Amang Padita Tomos mam. Mulai ate, amang elekson, mulai ate mah dia amang Padita nami, Padita Yusuf Tapea di sude penjelasan dohot jawaban. Jadi hurangkum ma otik ahana naking di pasat ala amang Padita. Jadi topik di hita bornginon ima jolma na tinopa na baru. Jadi asa sudehita mapoto adigad dohita gabe jolma na tinopa na baru ima naking ngay pasat tiki hita Porsea jalama jalo Jesusi di bagasan rohata. Ahanap nana baru di bagasan nguluta. Ima kehadiran Yesus. Di bagasan rohata marhite to di parbadiai. Gabe adong semacam DNA nai baru di bagasan rohata. Ima DNA ni Jesusi. Jadi alamian Yesus di bagasan rohata nguluta ikon gabe sarupa dot ngoluni Jesusi pangalahota ucapata sude ngoluta ikon hobar tu hangoluan ni Jesusi dungoni tiki gabe jolma natinopanai baru hita lapatanna
status ta gabe berubah, gabe anak ni debata. Ima idok di Johannes Sada 10:2 manak piga nama jakon ni bana di Leon Huaso gabe anak ni debata tu jolmana porsea di mana. Jadi jolma natinopa na baru lapatan na sabutullah gabe statusna berubah, gabe anak ni debata. Molo anak ni debata ngapas di bei tu surgoi lao ala surgoi jabuni amatta debata holan anak nado na boy itu surgoi. Jadi naking adong sukun taringot tu dosa molo madabu tu dosa boy madabu tu dosa ale dosai dan boy memang hambat kita tu surgoi alani status tai. Jadi lapatanda kita sebetulnya jolma natinopa naik baruon sebetulnya par di surgo na mangul dope di Portibion. Kita par di surgo, warga negara surga yang masih hidup di muka bumi ini. Kita mah jolma natinopa na barui adong na baru di bagasan rohata iman nilai-nilai surgui. Nilai-nilai harajaon ni debatai. Iman naking molo madabu ita tu dosa songarano naking tiki di patorang amak padita ada rasa bersalah, ada rasa sedih ala madabu kita tu dosai. Ima ciri-ciri pardi surgo. Jadi lapatanna kita sebagai pardi surgo ima anak-anak ini dibatai ikon ta ekspresihon sude nilai-nilai kerajaan ini dibatai ima hanguluan di Yesusi di bagasan rohata. Neng menjawab merespon naking adong piga-piga pertanyaan memang sebagai amang pendeta sian HKI adong perasaan-perasaan akan sungkan dan sebagainya. Taring naking misalnya dah ayau sebetulnya sian par GKPI jadi par Lutheran. Jadi sebetulnya di sude gereja adong go saja cara strategi ni gereja neng maboto songo dia do konsep ni lahir baru, nak pedang memakai konsep lahir baru, alai adong go. Jadi kalau di Lutheran, konsep lahir baru ima tiki sebetulnya original CD nomor guru maluai tiki CD sebetulnya di si kesempatan gereja memastihon sudah nomor guru maluon maposea jalama jakon Yesusi. Alai memang dalam kebanyakan sipata adong do kekurangan gabe tadi naking tadi milop gabe mitop do batanya kalau hilang anak amak pedita mitop gabe mitop imatang yakta sudah di gereja Lutheran gereja oputai dai do gereja nadi haholong ini Tuhani doi bolodang adong nomen sentiki songo dia mah hanguluata. Jadi to kon madok mauleate do hita. Tu sude gereja-gereja na di pasat na di rihon di Indonesia on sian grup-grup Lutheranon. Molo di gereja dong atas songon karismatik alahi menggunakan konsep lahir baru apa namanya ya kelahiran baru hidup dalam Kristus. Ada sarupa do sebetulnya konsep nai di seluruh gereja. Adong go konsepi alai menggunakan cara-cara yang berbeda, kalimat-kalimat yang berbeda. Tersongoni maju tambahan sian hami moliate salina amang padita nami pesatu setu amang Lekson oras mah. Moliate maju tu di amang padita atau masih hobing naong manabori dia kanong pinasahan ni amata padita perjamitata di bagasan Boronginon. Molo huida do dison kolom chat ngarong madokon sikop jalan ngaturang amang ninna gabe hadu rohaneng manuku muse alai nang pesangoni tong do sukunon molo adong do pe amanginan suku-sukun salinai nasolok di bagasan rohamuna jala asau nang macet boy ma pasahaton muna suku-suku munai jala tabuka ma nang manukun secara langsung adong do pe hira-hira amanginang sian Rua Sakai adong Ibu Vincenson sian Rua Sakai maju taleon
Main-mainang. Oh, adang suku-suku mo inang Huta Barat. Inang baru Huta Barat. Narong do suku-suku ninang. Jolo di unmute jotong inang. Nah, unmute mo dyan nang. Parhakai rin namon. Di Jalan Melampo namang, Tiantar. Iya, Iya. Nang. Sangat kenal, Nang. Mau Sangat lihat ya, kenal. Mang. Welcome to Zoom. Nang. Boy, jumpa kita lewat Zoom. Iya, mau lihat ya. AUP sangat getol do untuk meneruskan dan menyampaikan situasi hidup baru untuk setiap alana molohu bereng aka ibu-ibu para rekamis ka, lansia ka, rajin dak ya absen tu gereja, terus tekun mengikuti acara marminggu perajen, tapi dang berbuah. Ya, masih tetap dope Muhammad bukan aku menghakimi, dang na menghakimi. Mula hubereng, mula na huboto, mula dong hidup baru kita, keras apapun badai yang menimpa kita, kita tetap kuat karena Tuhan Yesus bersama kita. Ino dah huboto. Jadi odang, anak kok songonon, songonon, mengeluh. Jadi budak koma, ayah aduh naing maksud non, nabuh aduh naing hapur siaon, alai nunga tekun, dohot andak ya absen, terus giat dan sebagainya, alai hasilnya songonon. Jadi buhari ya mang, senari masuk ke sukuku, buhadoi. Mereka merasa sudah hidup baru. Ala boy mengikuton sudah acara, sudah kebaktian, sudah kor, diboto, sudah ahad tetap tampil. Alai ima hasilna. Jadi mau boto songonau, nak peso doho tau tulan siada. Tapi aku melayani tusan-tuson. Balgahiat do badai menimpa aku sampai detik ini tidak dakya selesai dan dakya habis-habisnya, tapi aku tetap kuat ala huboto dan aku sendiri dan diizinkan Tuhan alana Tuhan simbolis dan lomorohana aula tu satu son giat untuk melayani. Jadi asa mitop alia udah ngolo mitop amang dan ngolo mitop au. Jadi imamang buhado sebetulnya menurut amang majo anggo menurut tahu dang ahado pihalakon buhado dokonon buhado nggak ngerti deh. Mereka merasa sudah oke. Ale au mandok dang oke dope. Ahado istilah na tepat mandok tu halaki amang asa sadar halaki. Ima jolo. Langsung mamang. Iya. Jadi memang gudang do nama memang inang. Nang diulau di Tuhan ini. Jadi gudang do nama diulau di Tuhan ini. Kan begitu. Jadi adalah melayani gereja belum tentu melayani Tuhan Yesus. Kan itu naikkan rotu gereja belum tentu narotu Tuhan Yesus. Ya. Jadi Om Sasitongna pergumulan nama cebelga di hita. Ya. Nama cebelga di hita. Jala termasuk termasuk nang di inang. Nah, jadi alani inang sulit doa mengungkaponi ya, sangat sulit alai molo aktif rupani di huria ya, dang nabui dono tarupani bahwa halaki nunga tubuh badu ali mana nunga margolune baru belum tentu inang. Ya, belum tentu. Ya, ai didokon ai sibulis pe didokon dogan nama dari mana songon bolo bahasa Indonesia dokon iblis juga menyamar seperti malaikat terang ya. Jadi alani rupani memang iko berengota don non perbuina ya satu jung ningoluna imana perjulinang baru na perdua homusena ya mau lihat madi inang kuat karena Tuhan Yesus ya. Jadi memang songonido nguluni halak na porsiatu Yesus nang. Api botenang dokan dalam 2 minggu bapak do uma maruzungolu nang ya. Maruzungolu. Gudang do jol mama do bahasa dak tangis sonen. Nah, jadi ala pikir sono. Ulala surguido na rikot dia umakana portibio. Jadi
ala tahun 2004 ngawincili bapa do umakku. Ya. Jadi tahun 2007 ya do martang yang sonon bahwa ngarong ke puasa diau ala nunga mana da Jesus nasida ngapor tu Jesus. Jadi alani ima rupani ketika nasida maruzungo lu ngok mai berita nauli bengasah berita nauli tu nasida ngayau do tahun 2007 saya sudah puas ala orang tuaku ngamat jalo Jesus nang tinggal di huta-huta ya nah mungkin sulit terjangkau ya alai ngamana da Jesus. Jadi lampor sehi mau tu surgu bahkan lam masihol matu surgu dung marujungul nasida ido makana kematian tidaklah harus kesedihan. Memang secara perdagingon holong permudaron pastilah songo kita harus laut tuna dau dongan olodos lungur roha kan begitu. Alai mago doi hinorhon ni balgani pakor ni surgui di bagasar rohata. Bah, sonang nai benok kapena mulo saat tu si. Akhirnya nai portibio dang terlalu begitu menarik. Ya, ya. Ya, apalagi ngalau tu si, ala holong rohan ni batu bapak ni batu mak ni lau perjul desi. Akhirnya lebih menarik musi itu sah. Ya, jadi hera songonima inang, jadi dang pola rupani barani au langsung mengkomentari tu na hidup ninangi nang pebudu huberengi na binereng ninangi binereng doi ala buido gabi dianggap ibano menghakimi do dia ya persepsi bui berbeda alai terpanggil do kita lao mabahen sudi halak termasuk na humaliak kita ya asa tutu nasida naung di bagasa Jesus songon na nidok ni amang pandita Tomos nakingan asa status nai gabe status nai baru ima anak ni debata ya jadi serupa di apa nakin na lupa do madokon itu memang mulo amang Tomos kan lebih senior ya apa lupa nakin ma torakot tungun nai dokon nai mulo mada butuh dosa sama di noaing sision kan buruku arong dosa ada sision ya molo salah pi sision dang gabe buru ni tetangga nami be manang dang gabe buru ni halaki tetak do burukui ala status anakku mana kan begitu nang pe adok tetangga nami burju tu au sisio sifat rupani ala bapak na ono sonda juga tu au dang gabe buru ni halaki tetak do burukui ala statusna tubuh mana di bagas kami ya di bagas nami jalaya nakok mana bapak nama au jadi nang pe sifat mana salah ya nang pe sifat mana salah rupani ya ani di dunia di mana alai lo di mana salah alai dang gabe berubah status di mana songoni do nang halak nak tutu di bagasa Jesus naung tinok panai beri ya dang berubah status ni molo tutu mana tinok panai baru alai dang nama dokor rupani bebas memang nomor dosa tau molo merasa mana bebas merdosa ima terdana dang tinok panai beri dang mungkin na tinok panai baru songoni perasaan kan begitu jadi songoni ma inang tetak ma giat inang ya seliling ilio Tuhan itu ita ngolu ya edang maribar na posol na matua nang pia rupani naing na posol dope maribak konina rak do ile tuan do itatiki tapake matikion lamar berita nauli mulai berengi nang songoni rupani gudang jol maktik di gereja di ulah honon alai saya songon na mangulah tu gereja dang mangulah tu Tuhan Yesus di ba ini bai mari kok mai sodangan di berita nauli sasistong na tutu ikut jolo di bagasa Yesus di mana baru biasa mangulah di huria mau jolo di huria di mana ngaulo gabe maul manoni ainunga gabe merasa be mana nga di bagasa Jesus ala di ulah di mana ulah ni kuliah jadi umaul deh umura do kita memang berberita nauli tu halak nasu di ulah di huria daripada halak nang mangulah di huria umura do ite pengalamanku mai satu sonarion pengalamanku mai iya soni menang yang melihat mah ya melihat mah mau lihat ma dia harus nang pinasahan ni amang nunga tung konstekstual betu tu nakingani ala buido honon naing dari hati ke hati do inang boru tabar manukunon naing jadi mau lihat ma tu dia harus nyawang nang pinasahan nakingan oke dang adong benda manukun Amang Lekson adong doison aparani ba amang tumbur si hobing sian Batam yan na julo ati nadong neng kasat nasida pasat ma amang pendeta amang komandan nami amang tumbur si hobing oras mulai mak molo dilihat tiki ODP pertama aku mengikuti ala
narian dope di pasahat kudi ni jamot tua. Jadi masalah soroha apalagi dung di pasahat amang padita tapi anak kening barita nauli semakin teguh do hapor siaon anak naung di bagasa Kristus. Jadi saotik komentar huma jon wae hudokon. Jadi songon na manabay alusnya mang padita nak kani tusuk-tusuk ni inang Boruta Barat. Jadi sada pengalaman nang hiani dalaton di sadatiki di Batam. Ubereng pengalaman di sudia ke gereja, ada kebetulan kami sa Departemen Agama tikini songon pembimbing masyarakat di sana. Jadi buiro honun waeng sian marpi 200 gereja na adung di Batam kira-kira sapartulunay nama masuk udalani jala komunikasi di iba do tak kamang padita do tak karu STC isada ho bere mangalusi suku-suku ni ng Boruta Barat jadi nahurang do pangatusion tihatan ni Tuhani dia hurang na molo tapadomu tu Matius 20 lalu di bahasa Indonesia, jadikanlah semua bangsa murid. Molo di Batak sisean. Ali itu maka semara molo murid molo ifat orang non asabui mengalusi suku-suku ni ng Boruta Barat. Molo murid setiap saat doon belajar. Setiap saat doon majahat. Jadi molo murid ni Tuhan beko setiap saat do majaha Bibel. Asabuy dia tusi jala asabuy di praktek ko sungod dia doha Kristenon. Jadi alarang mga tusi gudang ruasi akaparare kami song ndok kanina nakaning ba molo di kemarare kami sera ba paling ma satokin berita nauli nagumurang latihan kur. Do takapuan nasing pe kur. Latihan kur do nagumudang. Dang nagabe barita na uli di pagodang. Sebetulnya sarana do kumpulan kuri lau mendalami firman Tuhan. Jadi odo kelemahan-kelemahan di gereja nagumuda kubereng. Dang dimanfaatkan Matius 20 lalui. Dang dihanguluhun Matius 20 lalui. Menjadikan semua bangsa murid. Dang idokon menjadikan semua bangsa ruas ni gereja. Beda do ruas ni gereja do murid ni Tuhan. Jadi tugas ni gereja mari kita kapan kita mabay murid. Buharo mulu murid. Namanya ada Tuhan, jadi dita ada Tuhan. Odo na orang kas di patorang kubereng menurut penilaian aku dah. San pengalaman 10 tahun melayani. Jadi pendalaman memang nunggu godang gereja mbak pendalaman PA. Ya, Komsel. Alai so dihita Protestan odo horanganna. Jadi jala jodo binege molo kebaktian kita di gereja manang nadi dia kebaktian singkat. Buharo rohani Tuhan molo mabigi kebaktian singkaton. Aharo lapatan kebaktian singkaton kebaktian seolah-olah sangona dangol-dangol sisilon. Jadi odo hilalan perlu bahwa di gereja bagaimana kita menyampaikan kebenaran firman Tuhan dengan sungguh-sungguh. Asamun songon nendok ninang Boruta Baratote, songoni magodang arwesi. Dang tutu gabe Kristen. Dan tutu gabe sihuto Yesus. Holan asal gelar Kristen do. Dang dihayati, dang dihanguluhon ha Kristenoni. Sona pinatoran yang paditanakin. Ido bereng hangorangan na dihita. Wahado kita di gereja mabain pemuritan, ya. Jadi kelompok pemuritan dibain bagaimana sekolah. Jadi sekolah di gereja mulai dari anak kecil sampai dewasa. Jadi orang dewasa pun perlu dimuridkan. Artinya pendalaman semakin dalam, pengenalan dan dikenal oleh Tuhan. Itu hubereng na hurang sa pengalamanku. Muluboy dengan mana melalui jumontong aka amang padita parhalado na buhay mabat pemurita tong melalui jumon melalui subuh di gereja masing-masing. Termasuk ma amang utapia hilala nga buhay guru ni pemurita no di jompelota.
Menurut gumurang mati kini amang di tahun yang mabain hatorangan. Asal ditakas pagatusion ni ruason di hatani Tuhani. Asal takas panadaun ni ruason di Tuhani. Ise do Yesusi. Hahuau do Yesusi di bagasan ngudutta. Odo na hurang di hubereng dia kapangatusion sehingga ba songon endok peninang boruta paratot tema Kristeno ni. Soni masote masukan namang melihat mak. Melihat Emang. Oh, lihat waktu itu. Oke. Adong mesti masuk mesti suku-sukun melalui marhite chat. Sengoro di doa mah. Mulu gudang dosa Roma tu Tuhan asa di sesa dosa. Suku-suku namang mulu di sesa Tuhan do dosa adong dope jalo o dampak ni dosai. Alan na king di patorang amang godang pedosa asal rotu Yesus pasti di sesa. Ima suku-suku ni amang. Iya, mungkin on maksudna raat emang dosa hari, dosa setiap hari berarti. Dosa Adong di dosa pribadi. Adong Dosa dope pribadi dampak ni dosai atar songoni mana king idokko namang. Iya. Ya, alahu bahas, hubereng bahasa naon, mulu gudang dosa Roma tu Tuhan di sesa dosa kan itu kan, arung dope dampakna, ya di sesa Tuhan pe dosa ta, alai ta ingok ma di dok Tuhan itu bahwa Allah tidak mau dipermainkan, apa yang ditabur orang itu pasti dituainya. Jadi muladong rupani sahala ama, ya di pasta pianak kona kan begitu. Tapi merasa mana merdosa, mau pasta panakok kena rohana. Nah pasti nang pe diampuni Tuhan dosana, alai tetap do hacik dia anak konai. Mana ngadong rupani jolma selingkuh mana kan begitu kan? Ya mana na berhubungan di luar pernikahan, mengandung, dungi Roma tu pardita, asetanyakon, bahkan sungguh-sungguh mana manopoti dosana, diampuni itu ada dosana diampuni do. Alai dang nagabe kempes butuhana kan dung diampuni. Lapatanna rupani hati-hatilah ya. Pengampunan dang gabe berarti kita gabe bebas mengulah dosa. Ya. Ala ahana tatuan di doko Tuhan ido hati-hati jangan sesat, yai ditabur halak ido suanonna. Jadi alani i amal molope rotu Tuhan di sesa dosata dang nagabe rupani gabe hita menganggap bahwa bataulahum madosa baro hita tutuan on sesa onna de dak songoni. Molo songoni do berarti dang natinopane baru dope. Anggo natinopane barui macai borak tido rohani i mengulah dosa. Ya macam borak doi alani aha alani suara di todi ala na menonjol di bagasan guluna bedang be pangiduan di daging alai pangiduan di todi nama lo songoni do nang hubungan na tunani do namang tubur dakisi obingi kan begitu kan. Jadi artinya memang songoni mah hita molo nungai bagasa Yesus pasti do narumiko di hita dampe kurkur ya marunang nonan alai pasti do naing manguhal hatani Tuhan alanya ala nunga pangiduan di todi. Ang do jolma molo sonet namanya kingan molo PA satu ngajupe ngabosan. Kayak itu kan. Alai molo leti akur sampai 5 jumpe dan bosan. Nah, jadi saat sada pergumulan do memang. Jadi ko serius do di pergumulan. Ikut di pergumulan do secara serius. Dak paso buat songonon. Kayak itu kan dak paso buat ta songonon atong. Jadi alani ido amang tu amang namanukun nakingan nang PDC satu hani do sata jala dosa idang be manudati hita majalu surgo ya alani memang alani asini roha do hita ta jalu surgoi jala holana alani asini rohani Tuhan do idang nagabe rupani molo gabe taula dosa roh hita tu Tuhan gabe dang adok pakor honna tu hita setidaknya kehilangan damai sejahtera hita kayak kan setidaknya hita dang merasa tenang setidaknya. Nah saya rasa ini mamang Mau lihat tema tutu nungatung takas be di pasal tamang perjamitata alus tusuk nakingan. Jadi realita ron di pernguluota si garupari. Songon nung pinasahan niya ang padita nakingan mardosa sada burua dang natutu langsung kompes. Jadi realita ron adong do dampak, adong do efek nang penunga di sesa Tuhani. Melihat tema dia mang perdita,
dia mau lihat ma di hamu amanami dohot inanami nong pasahatu suku-sukun. Saya tu hatta ma masuk hita saluhutna. Pinaulak mamuseti kion tu inang cakra boro marbun. Mau lihat ya. Mulai tema amang pendeta Jusuf Utapea do amang leksom. Dina manutup ulata di Bornginon, marende mahita sian buku ende nomor 134 out so asiro. Bagaimana buah-buah di minggu tasadarion marhite video. Ima buah-buah di hita bulan nero pong bepe hita pajupang di acara bangsa na pinilit. Saya diromoti tuhata mahita pajupang muse bulan nero. Moliate ma di tuhata. Natutup ma punguata bornginon. Marhite tangiang na binuan ni amang pendeta Dr.
Yusuf utate. Tangiang mahita. Mau lihat tema di Tuhan di parsoran nami marhite-hite hatam. Lam nanal jalam lam tangkasma Tuhan holong ni rohanami tuho. Basanay ho hape Tuhan di ngulu nami. Alanyasi ni roham gabet natinop panay baru mahami. Mertua mahami akahalak na porsea tuho. Gabe di tubuh ko dohami Tuhan. Di bagasan Kristus Yesus. Gabe dohok mahami napuna surgo banuam. Gabe anak dohok boru ni debata mahami napuna surgo banuam. Aut suasi maroham, aut sugodang mabasam tu dia mahami Tuhan. Alaya la asini roham, dohok godang dibasam. Gabe dohok mahami napuna hangudua saliling nililing na. Manak sedililik pe paloso muhami di sisi di tanoon. Ali Tuhan pakai mangulu nami lau mabaritahu katam. Asa gudang halak nadohot partohat dihangulua saliling nililing na marhite-hite majalo Jesus gabe Tuhan jala sipalua gabe na tinopanay baru maanasida songo kami naong tinopanay baru marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Pasu-pasu ma jilip ai do sude program Tuhan. Mau liate madiho Tuhan tung saluhut na hupasahat tami matuho ngulu nami di Bornginon. Manang di dia pehami saluhut na Tuhan. Pasu-pasu kami saluhut na jala pakke mahami lau mabaritahu barita naulii tarlumubi tu akan na humalia kami Tuhan. Asa dohot na sida martohapon hanguluan na saliling nililing na nabi na sabasaho marhiti Jesus Kristus tu nasida do Tuhan. Mau liate madiho Tuhan pasu-pasu masudia kana posong na marhubas di jilip ai dia ka program na berbeda tu saluhut nama pasu-pasu Tuhan. Di bagasan Jesus Kristus Tuhan nami asima roham di hami Tuhan jalo mahami do tangyang nami jalo hamuma asini roha sia Tuhan Yesus Kristus holong setia sia Jehovah de bata amai do parsauran sia todi parbadia ma madongani hamu saluhutna. Amin. Amin. Horas. Melihat ya. Horas. Ini mah acara. Ditanami. Songonima acara bang sudah penilit mardalan do dinggan songon hatana tua nando sa misolu sa notubote ni tigaras leleng kita mengulu di ramoti Tuhan tokis jala koras molodong hatana kurang tikos di bagasan do ada dainang do ali-ali mangido maaf mahami koras madihita di bata mangaramoti rapak mari de mahita mari de o tano bata nauli. Lama
Horas madihita salutna. Horas. Horas. Mulai ada Bang Pendeta, mulai ada Bang Sude. Mulai ada Bang Pendeta, Dr. Yusuf. Mulai ada Bang Pendeta. Mata mama masuk salutna. Parjami tahu. Mulai ada matutu. Mulai ada Amang Tubur si Hombing. Jadi ada dua posisi Amang. Di Cimanggis Depok. Di Depok dua teh. Ini kembang loyang, mari kita makan kembang loyang. Kembang loyang baru. Oleh teh duet lumban gaul. Horas. Amang Redmion dang binoto margana Amang. Redmi. Kado Amang. Amang Redmi. Mulai hati bergabung dengan Amang Ridwan Sitorus. Mulai hati Amang. Ada Muse Amang Lubat Turuan di Semon. Mulai hati Amang John Diwan. Turuan. Ada Muse